Usa, duha, tulo, upat, lima, onom, pito, walo, siyam, pulo. Go. Pulog, asa na? Usa, duha, di ba? Pulog usa, pulog duha, pulog usa, duha, tulo, pulog upat, pulog lima, singko, lima, pulog unom, pulog pito, pulog walo. Tama ba? Walo ba? Pulog 9. Wait lang, saan 9? Pulog 9. Wait lang. Yatay sa pulog 9. Unom, pito, walo, siyam, pulog siyam, unsang 20? Unsang 20, Clint? Pulo. Kauhaan. Kauhaan. Tauhaan. Kauhaan. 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 Ako na. Kauhaag isa. Mali. Ay, kauhaag usa. Kauhaag duha. Kauhaag tulo. Kauhaan ug upat. Kauhaan